Hoy traemos un flow un poquito especial, un poquito bacano. A ver, yo ayer os comento, yo ayer estaba pues bastante triste porque si no lo sabéis ya lo digo yo, España fue eliminada por Italia ayer en las semifinales de la Eurocopa de fútbol. Y yo estaba un poquito bastante triste. Eso que te vas a dormir triste y esas cosas cuando pierde tu equipo de fútbol, pues así. Y me levanto esta mañana y para mi sorpresa veo que Argentina y Colombia llegaron a penaltis. Llegaron a penaltis. ¿Y qué pasó? ¿Qué pasó Argentina en penales? Y pasó Argentina gracias a un héroe destacado de Argentina del encuentro, el portero Emiliano Martínez, que es el portero del Aston Villa, o eso pone en mis marcadores, vamos. Y pues nada, se ve que bueno, yo lo he visto y es bastante curioso, tiene una forma diferente de distraer a los rivales, pero que le funciona. Vamos a ver y a escuchar con sonido ambiente cómo se vivió la tanda de penaltis ayer entre Argentina y Colombia, que se disputaban un puesto en la final de la Copa América. Y pues nada, gente, ya sabéis, antes de ver esto, dejar un like, suscribiros, que estamos creciendo como nunca y la verdad es que estoy muy agradecido a vosotros. Así que nada, vamos con el vídeo. Bueno, gente, pues ya estamos aquí, vamos a ver los penaltis de ayer entre Colombia y Argentina y quiero que os fijéis en el portero de Argentina, en Martínez, cómo distrae a los jugadores de Colombia. Lo ponemos en pantallita grande, no sé si YouTube me tirará el vídeo, si me dejará monetizarlo, si no, de todas formas lo vamos a ver y vamos a comprobar qué tiene que hacer un portero para distraer al lanzador de penaltis. Esto es una masterclass del señor Martínez. Vamos a verlo. El primero que tira Colombia. Aquí no dice nada, se la meten. Cuadrado. Muy bien tirado. Bajo y a su izquierda, a la derecha del portero. Que lo adivina, pero no lo para. Aquí lo vamos a ver. Lo adivina, pero no lo para. Messi. Golazo. Un especialista. Hubiese sido muy raro que lo tirase. O sea, que lo fallase. Aunque los precedentes de Messi tirando penaltis con Argentina. Cuidado. Cuidado. Es que es un golazo. No se puede tirar mejor un penalti. Aquí es donde empieza el show de Martínez. Escuchar bien lo que le dice. En este caso no sé quién tira, pero escuchar bien lo que le dice. Lo siento, pero te como, hermano. Lo siento, pero te como. Lo siento, pero te como, hermano. Y se lo para. Cuando va a tirarlo distrae. Lo siento, pero te como, hermano. Lo siento, pero te como. Y al final el delantero o quien sea cae. El lanzador en este caso cae en su juego. Lo distrae unas décimas y ahí lo tenéis. Luego tenéis aquí a De Paul, que no hace falta que lo distraigan para que falle el penalti. Pero bueno, seguimos. Como el de Dani Olmo ayer. Ay, Españita, mi tierra. Ay. Mira. Este es Jerry Mina, creo. Creo que sí. Y quiero que escuchéis otra vez a Martínez. Martínez, importantísimo en los penaltis que para su equipo. Sí, mirá que me sé la cosa del atajo, Mirá que te como, hermano. Te como, te como. Hermano. Cuidado que te como y paradón. Este es un paradón. Cuidado que te como, hermano, que te la atajo. Cuidado que te como, hermano. Mirad qué paradón, por favor. Mirad qué paradón. Es un paradón, cómo se tira con las dos manos. Espectacular. Luego llega Argentina, que va a marcar este penalti. Para adentro. Muy tímido Ospina, yo creo. Muy tímido. Tenía que haber sido más como Martínez, echado para adelante. Muy tímido. Mírame la cara. Mira. Mírame a la cara. Mírame. Muy buena. De la raya que tiene. Siguen yendo para atrás, pero de la rabia que tiene. Porque sabe que el portero les ha sacado de sus casillas.
Ellos saben que el portero les está ganando la tanda de penaltis él solo. Ellos lo saben y claro, la mínima oportunidad que tienen, que marcan un gol, pues se lo celebran para que el portero también pierda esa confianza que tiene. Lautaro, que no va a fallar. Impresionante el golazo, el penalti muy bien tirado de Lautaro. Es muy bien tirado, imposible de parar. Y aquí creo que va a ser cuando para el definitivo, creo. Ahí está. Lo para Martínez, el héroe sin duda de Argentina. Héroe sin duda de Argentina atajando estos 3 penaltis. Bueno gente, pues aquí os he traído el vídeo que quería ver hoy con vosotros. Martínez está espectacular en todos los penaltis. Personalmente pienso que es la actitud que deben de tener los porteros hacia una tanda de penaltis, donde son los que tienen la máxima presión. No voy a poner porque el lanzador tiene muchísima presión, pero el que te hace ganar o perder, yo creo, una tanda de penaltis es el portero. Si el portero te adivina 2 o 3, con que pare uno ya está bien. Si para 2 lo tienes muy en el bote, y si te para 3 como ha hecho Martínez, si no ganas esa tanda de penaltis, hay que matar a los lanzadores. Y en este caso yo creo que Martínez ha dado una masterclass de qué hacer un portero, de lo que tiene que hacer un portero en una tanda de penaltis. Y para mí, viendo los penaltis, no vi el partido, pero en los penaltis Argentina ha ganado en experiencia y ha ganado en todo. Así que desde aquí mis felicitaciones a los seguidores argentinos y a los de Colombia, como a los españoles. Ya nos levantaremos y ya nos tocará celebrar un título. Muchas gracias por el vídeo y nos vemos en el siguiente. Chao, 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 chao.